Чӑваш Енре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Артистсем, ӳнерҫӗсем, космонавтсем, ӑсчахсем республикӑна чапа кӑларнӑ ҫын чӑннипех те нумай. Андриян Николаев, Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Василий Чапаев тата ыттисем те. Чӑваш Ен ятне ҫӳле ҫӗкленӗ, тӗнчипе палӑрнӑ ҫынсем пирӗн республикӑра сахал мар. Ҫулталӑка мухтавлӑ ентешсене халаллама республикӑра пурӑнакансем сӗннӗ. Хӑйсен шухӑшне вӗсем интернетра ирттернӗ ятарлӑ ыйтӑмра палӑртнӑ. Ҫулталӑк логотипне те суйланӑ. Мухтавлӑ ентешсен йышӗнче Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсем. Андриян Николаев космонавт, сӑмахран, икӗ хут тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Уявра чӑваш кӑйкӑрӗн пурнӑҫӗнчи архив кадрӗсене кӑтартрӗҫ. Экран ҫинче Андриян Николаев залпа пӗрле Вӗҫ-вӗҫ куккук юрра шӑрантарать. Пуҫтарӑннисем те академи симфони капеллипе пӗрле халӑх юррине аса илчӗҫ. Пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ хальхи вӑхӑтри пултаруллӑ ҫынсем те хисепре. Вӗсен йышӗнче СССР халӑх артисчӗ, Ылтӑн маска наци премийӗн лауреачӗ Валерий Яковлев. Сцена ҫинче режиссер лартнӑ Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Чӑваш чӗлхипе сӑвӑсем ҫырма ҫук тени суя. Чӑваш чӗлхи начар чӗлхе текенскерсем Нарспи пулатчӗ, разбойниксем. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйли ҫук та этемрен. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнӗ ятпа унӑн сӑввисене вулакансен флешмобне пуҫарнӑ. Пуш уйӑхӗнче Наци библиотекинче Геннадий Айхине халалланӑ регионсен шайӗнчи фестиваль ирттерӗҫ. Ҫавӑн пекех вулавӑшра ӗҫлекенсем 365 кун ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Унта эпир 4000 ытла, 4000 те икҫӗр ҫынна халалласа пӗтӗм материалсене пуҫтарса пынӑ. Каласа хӑварас пулать, эпир ха 25 ҫул хушши, 25 ҫул хушши 1997 ҫултан пуҫласа календарь знаменательных дат база пуҫтарса пыратпӑр. Ҫавӑнта пирӗн Чӑваш Ене аталантарса пыракан тӗрлӗ отрасльсенче ӗҫлекен ҫынсем ҫинчен пӗтӗмпе материалсем пуҫтарса ҫитернӗ эпир. Публикацисем те, фотографисем те, архив материалӗсем те. Ман шутпа, ҫак портал, интернет-портал шкулта вӗрентекенсене те, культура ӗҫченӗсене те, журналистсене те пулӑшма кирлӗ. Нумай пулмасть тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Чапаев музейӗ уҫӑлчӗ. Кунта халӗ пӗтӗмпех вӗр-ҫӗнӗ. Республикӑри музейсенче сумлӑ ентешсене халалланӑ куравсем ҫулталӑкӗпех ӗҫлӗҫ. Вырӑс драма театрӗ 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре курав хатӗрлетпӗр. Унта ӗнтӗ паллӑ режиссерсене, артистсене, унта ӗҫлекен артистсем ҫинчен те калӑпӑр. Вӗсем те пирӗн Чӑваш Ен паллӑ ҫыннисем ҫапла вӗт-ха. Тата ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн паллӑ балерина Надежда Павлова ҫинчен каласа паракан курав та уҫӑпӑр. Ну, ҫывӑх вӑхӑтра Михаил Денисов 100 ҫул тултарать кӑҫал. Ӑна та хатарласа курав хатӗрлеме шутлатпӑр. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ республикӑра пурӑнакансене Чӑваш Ене чапа кӑларнӑ ҫынсем пирки аса илтерме тивӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ӳсекен ӑрӑва паллаштарни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.